days when these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like. Stay my blade from the flesh of the innocent. Hide in plain sight. Never compromise the assassin brotherhood. These are the tenets of the creed, the principles I used to live by. I was a young man then. The 7 Years' War was about to begin. I could not have imagined what the future had in store for me, nor the cost I would choose to bear. My name is Shay Patrick Cormac. This is my story. โอเคครับสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมไอซ์นะฮะเดี๋ยวเริ่มครับอันนี้เรามาเจอเกม Assassin's Creed Rogue นะฮะเกมใหม่นะแต่ว่าอันนี้เป็นตัวโหลดมานะครับไม่ได้ซื้อของแท้มานะจริงๆเนี่ยเกมพวกนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมไม่มีเสียงพูดอะไรเงี้ยอันนี้ได้เป็นการฝึกสอนนะครับตัวสอนเอกเราชื่อเชนะครับก็อย่างว่ามีเสียงพูดนะครับ Nearly counts for nothing, Shay. And besides, no. ถ้าไม่มีเสียงพูดเนี่ยผมจะพยายามจะเป็นเรื่องสำคัญอันนี้คือการฝึกสอนกับเพื่อนมันนะตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้าน Assassin Captain Deliver Andre and his crew must have run into some trouble. Who knew meeting with smugglers would lead to no good? มีคนมาเรียกนะฮะเสียงบนกล่องเว้ย I still don't understand why you can't tell me what we're doing here. เก็บกล่องไว้นะ I thought we were friends, Liam. ฟังมันพูดกันไม่แน่ใจว่าภาพค้างหรือเปล่านะว่าผมไม่ได้ใช้แบบเกมแคปเจอร์ในการอัดผมใช้เป็นแบบสกรีนช็อตอัดเป็นแบบสกรีนหน้าจออัดอะไรเงี้ยไม่รู้กันว่าทำไมมันทำไม่ได้ก็เกมนี้ผมก็เล่นมาเยอะแล้วนะครับก็เล่นมาไม่น้อยจริงๆ Am I going too fast for you? I'm just keeping an eye on you in case you fall down and hurt yourself. เปิดแผนที่กันครับอาจจะมีการออกไปดูหน้าจอเป็นผักเนาะว่ากลัวมันค้างเลยไม่ใช่อะไรออกไปก็ไม่เจออะไรนี่หว่าปึ๊บโอเคครับไปอันนี้คือหมู่บ้านแอสซัสซินนะครับได้บอกไปยังวะไปแล้วมั้ง Hurry. Best not keep Chevalier waiting. ผมชอบความคลาสสิกของภาคนี้นะอันนี้คือกับพวกแกสองคนเป็นว่า What happened here? My men were attacked by some English sea dogs. Why, Captain Joseph? Couldn't you fight them all off by yourself like you're always saying? It is Capitaine Louis-Joseph Gauthier, Chevalier de la Vérendrye. And you are dreaming if you think any training could make you into a proper assassin. Do you even know what that means? It means being responsible for an ancient and proud tradition. It means obeying your mentor without question. How else will we ensure freedom for the human race? Them's pretty words, Chevalier. But I don't feel too free at the moment. คล้ายๆมีการขับเรือเหมือนกันเรากลายเป็นเย็นผ้าแทนเย็นไปเลยใจเย็นจะเอา How dare you show me such disrespect? I will teach you some manners, boy. Hey. Gentlemen, stop! คนเหมือนเรากับมัน We got a common enemy, and I reckon he's close. The Royal Navy attacked my vessel and forced my men to flee. We are stranded, and what is worse, the smugglers we were supposed to meet have been taken prisoner. Shay and I'll free those smugglers. You treat your wounded.
ทำไมไม่มีเสียงการพูดมันไม่ได้เกี่ยวกับของ Take ผมนะ these. You'll need them. ดาบแล้วโอเค Tread with care, Shay. The Royal Navy be ready for us. Remember your training. เดี๋ยวพ Ready ยา to ยาม teach him a lesson? They don't stand a chance. Where are your Not mates bad. now, you bilge rat? Talk before I bash out your brains. Thank you. Keep an eye out, lads. Their pals are still out there somewhere. There he goes again. เดี๋ยวพยายามไม่เฟลนะครับเพราะว่าเราเป็นแอสซัสซินนะอ๋อสวยมากระจายว่ะสวยหนึ่งดอกแล้วบอกแล้วภารกิจไม่ให้เราทำอะไรไม่ใช่โคจีนชิวทำยังไงวะฮิตเบรดเช็คฮิตเบรดแล้วกันนะเดี๋ยวเราอ้อมไปโน่นนะครับเพื่อไม่ให้กัดมันเห็นนะโอเคครับคอยย่องต้องเสียบคู่ Many thanks. I thought I'd be hanged. เดี๋ยวเปิดกล่องไปน่าจะทำไม่สำเร็จไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันให้ทำอะไรเพราะว่า Sink that French vessel. เรือมอริแกน Now, you've no business aloft. Down. You're mine. โอ้ลืมเคาน์เตอร์ครับสวยหนึ่งโอเคสวยอ๋อยังไม่มีอะไรเพิ่มนะครับไปเฮ้ยเราเก่งชิบหายเอาวะเอ้ยหนึ่งดอก I was saving those fellas for you. Very thoughtful. Maybe you were not completely useless, Sheikh. เสียบเอาอย่างเดียวเลย Those blockheads won't be needing this vessel anymore. รู้สึกว่านี่เราจะกลายนี่จะกลายเป็นเรือเรานะบริแกน This pile of meld. You want her, Shay? She is yours. ลงตัวส้นตีน Now เรา bring me back to my ship. ว่า You heard, Chevalier? This vessel is yours, Shay. Go on. Take the มี wheel. การ Some of the men you rescued agreed to join us. เสียงกำลังแบบยากครับไปปรับเสียงแป๊บนึงเป็นรับท่าก็พอมันก็แปลกเนาะ Should prove a good crew. I'm not so certain about their captain. Uh-huh. Next to me, you are the most experienced sailor in the Brotherhood. สอน Shay. เราบังคับเรือนะครับ Besides, we could use another vessel. Even this pitiful one. She's mine, ain't she? โอเคยังจำปุ่มไม่ค่อยได้นะ Your ไม่ได้ old เล่นนาน pile ละ of เดี๋ยวเราต้อง garbage. ไป Yes. หาเรือ Ah, with a lick of paint and a few new ขอ cannons. ให้กัปตันเนี่ย She'll นะ look as fine as anything. โอเคกดคลิกขวาค้างนะครับยิงแล้วก็อ๋อเป็นการยิงลูกปืนใหญ่ Seven seas. Shall we begin, Captain? Indeed, mate. Oh, Connor. She's a mess, โอ้ยยิงได้ด้วย but she's still afloat. And her name's the Morgan. Morgan. โอ้ That silly fairy queen who ruined Merlin, the wise? Oh, she's perfect for you, Shay. เก็บไปได้อัปเกรดเรือนะครับ A ship! She's a false shin! They will sink her! Let's put the Morrigan to the Yeah. test, Captain Shay. Ready for battle, men.
เร่งเรือลำนี้กัน Fire! Get me some speed! ลมไปหนึ่ง Awaiting orders. Fire! Captain. Loose all! Stop them, boy. จมไหมนะ Ready here. ไม่รู้สึกว่าจะไม่ถึงนะสอยคันนี้ลำนี้ดีกว่าเฮ้ย Refit on top! They're tearing her to pieces. Do โอเคครับจ something. ม Fire! More trouble, Captain. Trim us off the wind! ลืมดูข้างหน้าเลย Bullshit closing on Fire! us. Breaking up. On to Bye-bye. flank. My ship. ปืนใหญ่ใส่ไปยังเฮ้ย Fire! หมุนนะหมุนไปยัง Seems this หลับ vessel is battle ready after all. I will return to what is left of the Gerfaut. เก็บเรียบ It's ครั a บ long way home, and we have repairs to do. Sing เดี๋ยวผ่านไปไหม hearty, lads! Chevalier is pleased with us. โอเคครับเราได้เรือนะครับอันนี้เป็นโหลดเถื่อนนะมันอาจจะมีอะไรเป็นเปลี่ยนนิดนึง What course would you have me set, Shade? Time to report back to the mentor. Wouldn't you agree? การแนะ Wise น words, Captain. ำ Wise words. จริงๆเนี่ยเราโหลดไว้นานแล้วผมโหลดไว้นานแล้วแหละเนี่ยซินชีตโหลดWhat the hell did you do? ก็เชนี่เป็น Some kind of ไม่แน่ dormant ใจว่า virus? เป็นลูกหลักแต่ว่า Shit. Hang on, I'm getting you out of there. มันจะเป็นคนในยุคปัจจุบันนะเข้าเครื่องแอนิมุสใช่ไหมแล้วก็ Sorry for the rough exit. Earpiece Again. working. Check. ก็เหมือน You ดู were ความทรง just จ an inanimus. ำบรรพบุรุษเอง Animus, yes? You were using it From to the access a jump genetic from the memory file Andy. in Helix Found. with Shay Cormac? You work for Upsturgo Entertainment, remember? Any of this ringing a bell? Your ก็ผม session ก็ไม่ค่อย triggered ไม่ค่อย something รู้ bad เรื่อง and it's affecting the whole แต่ building. จะรู้เกี่ยวกับตัว We เก need to ม find อะไร your boss. You haven't forgotten your boss, have you? ผมชื่ออะไร Melanie LeMay, Sipper, ผมควร Chipper, ไปฆ่า Over, ใครบ้าง Chipper? Here, take your Ah, communicator. yeah, Check yeah. it if you get lost. Now let's get out of here. อันนี้บริ Follow ษัท me. Double time. บริษัทแอป This chaos is absolutely your fault, in case you're Just wondering. like we practiced in our safety drills. What's that, Everything is F4 gonna beนะครับ okay, guys. Stay pop. What the hell is happening? A file labeled Shay Cormac was booby-trapped with some kind of virus. Your job is to prevent things like this. We need to contain these genetic memories, then we can destroy them. No. Isolate them. I want to study these memories. But With respect, Miss LeMay, อ่าฮะ this is not a request. You heard the man. fine. I need to borrow your numbskull. That okay with you, Ms. LeMay? Hey there, this might seem a bit weird, but you're gonna work for contractors we hired to, upgrade our security. Mr. Otto Berg and Ms. Violet DaCosta. Call me Violet. I have to go check on our people and prepare a statement for the press. Do whatever they tell you to do, okay? Go team! เนี่ยบอกยังจะ Technically, you're not responsible for this, but you're the one who let the virus out, so I think it's only fair you help me clean it up. Mr. Berg wants us to relive Shay's genetic memories. To do that, we need to access them from Helix. But the Helix is down. We'll have to reboot the main servers in the basement. เอา Man, whoever designed this virus is a ไฟ genius. ดับ Not only does it restrict our access to the cloud, it's adapted to fuck up the other operating systems that regulate building functions. วิธีได้ลืมจ่ายค่าไฟ Melanie, the elevators are out of commission. Are we stuck on this floor? คิดว่าภาค4มันภาคแรกๆมันเกิดเรื่องอะไรในนี้แหละ There's a working area server on this floor. I guess it'll have to do ภาค for บริษั now. ท Agent DaCosta, I want regular updates on your progress with Shay's genetic memories. Why? He's just a nobody as far as I can tell. If Shay Cormac is who I suspect he is, then this temporary setback may provide us with an unexpected reward. Proceed to the server room on this floor. เดี๋ยวเราไป restore to server เหมือนผู้เซิร์ฟเวอร์กลับปะไม่ได้
นไปตามทางมันนะครับโอเคได้แล้ว Do you see a flashing wireless signal? Once you restore the server, I'll connect the Animus workstation back to Helix. In theory, if you align the beams to segments of the core, it should solve the problem. But here's where it gets tricky. You have to move the circles in such a way that each segment is powered by a beam. The keyword here is each. One beam and one beam only per core segment, okay? Once everything is lit up properly, the system will reboot. Got it? Give it a shot. Good job. ได้แล้ว This core wasn't เนี่ย too ง่ายจะตาย but rebooting the advanced hardware in the rest of the building will require more work. จบ The assassins Wait, were anyone- believe that Al-Mualim What was a about great that? mentor who became corrupted with เอา gold, and that he schemed with the Templars to acquire an apple of Eden. I see instead a shrewd and cunning เดี๋ยวไป leader. ดูมันแล้วกันนะจะไปเป็นตัวร้ายภาคแรก The assassin ไม่ไปดู have ไปดูนี่กลับไปที่เดิม Okay, so I'm not sure you were supposed to see that. You should just get back to your Animus. กลับไปที่เครื่องเรานะครับ With เครื่ the อง server ที่ back online, you หนึ่ง could, in ทับ theory, 20 restore your co-workers' workstations if you know, feel like being helpful. And you could, in theory, find No. some more digital goodies if you know, feel like being sneaky. ลง Hey, if one of your coworkers dropped his communicator by the elevator, if you see any tech lying around like that, grab them. There might be a clue as to who did this. Now that you have unlocked Shay Cormac's memories, we stand on the brink. ไปอีกเสร็จฝั่งนึงแล้วเปรียบเป็นตัวเชนะปลาคายก็มีนะแต่ว่าหมายถึงว่าของมันมีครับอันนี้เป็นอาจจะวอลเล่ปะไม่ใช่ It has been a long time. อันนี้มันเขาเรียกว่าอะไร Achilles. ชีวิตเดี๋ยวก็อาจจะวอลเล่นี่ไงแต่วอลเล่ Very poorly, I'm afraid. แต่วอลเล่ก็คือ Continence ลู tells ก me เรื we อ should discuss this. Come. นี่ไงเรียกว่าเป็นรองกัปตันของเอ็ดเวิร์ดก็คือภาค4ภาค Who's our ที่แล้ว visitor? That's Adewale, who's a slave who freed himself, and hundreds of his brothers in the ก็ West เลยมาตั้ง Indies. สมาคมไว้จะสิ้น Now he's a living incarnation of the Creed. See? You join me for some practice? Soon. I've got other business first. ไอเสือกครับ Tell me what happened, old friend. It was terrible, Achilles. เป็น The เพื่อน ground เก่าของ shook, อาคี and นิ the ส ocean waves crashed over Port-au-Prince. How many were lost? Thousands. No family was left untouched. I hate to bring up practical matters at a time like this, but did Macandal's man complete his task before the earthquake hit? I cannot know. Von Rudi has not been found. He was a strong Maroon, one of Macandal's best students. Such a shame. ไปนู่นเลย I นะ cannot know if he found a site. Indeed. But if there was a temple under the waves, I doubt it is still standing. Adewale looked worried earlier. Showed the way. รู้สึกว่าถ้าเป็นตามภาค3เนี่ยคีริสไม่ตายนะครับเดี๋ยววันนี้น่าจะตายภาคนี้มันเชื่อมต่อกับยูนิตี้ด้วยนะ You are late. Oh, what did I miss? ปุ๊บ Only the first hour of training, We're always training, Kisagawase. and will continue to do so. Do not waste your words. Shay abhors improvement as much as cats abhor เดี๋ยวเพื่อนอ leashes. อกมาเลย Hey, A pity. The boy has เขาไม่ได้สอน so พวก much ยิงปืน potential, สอนอะไรเงี้ย but so little discipline. all right. All right. What would you have me do? Well played. เพื่อสอนยิงปืนสอนล่าสัตว์โอเคปุ๊บลามใช่ไหมแล้วก็ So, what's the challenge today? เชื่อม Straight and true. Here, This school use these. These are yours. Well, I want you to have half a chance to succeed. Go on.
เดี๋ยวมันบักดำแล้วตอนนี้ Shoot these targets. You can take your time. Not too much. There's more work after this. รีโหลดครับกดเอาโอเค Anyone can hit targets standing still. เดี๋ยวครับ See how you do on the run. ฟอร์มคีดเอาดีเปลี่ยนไม่ใช่ Come on. Hurry up. เดี๋ยวรีเซ็ตก่อนรีโหลดไปนะครับไม่ผ่านนะโอ้เอาใหม่ไม่ได้ดูเวลาเลย Better look next time. เอาใหม่โทษชิบหายแล้วทำไงเนี่ยงานงอกเลยไงผมไม่ได้ดูนะท่านไม่ทำอะไรแต่ว่าให้ยิงนั้นเหมือนภาค4คืออะไรวะไปปั๊บไป Faster. เดินนะชิวๆ1 นัด 2 นัดโอเคครับเดินต้องใช้เวลาในการเดินนะครับเฮ้ยโอ้อีกตัวหนึ่งโคตรไกลเลยเย็ดเท่ Time's running out. สวย Well done, Shay. Keep it up. มันภารกิจผ่านต้อง40 วิใช่ไหมต้องอย่าเดินบ่อย You're doing all right, Shay. Don't let the others vex you. เป็นไร You mean well. ต้องผ่าน100%ครับที่ทำได้หาผู้หญิงก่อน It's about time you showed up. Far be it from me to keep a lady waiting. I'm no lady here. And don't you forget it. I'm your teacher. And you're better. Well, some of that is true at least. What would we be doing? Exploring a myriad ways to end a life. You two! Make yourselves useful and watch Shay. Can you kill without being noticed? I saw you. Top form, Shay. โอเคเดี๋ยวไม่ใช่อย่างนี้ต้องเสียทำอะไรวะนี่เจ๋ง Huh, the classic haystack. Hide in it and surprise your target I saw when he you. gets close. คิดว่าไอ้นี่เป็นอาหาร Attack from around the corner and your target will never know what hit him. You certainly know how to handle yourself.
Stay low and stick to the brush. Be patient and you might hit your target. โอเคเป็นดอก I am surprised. รับ Top ไป form. ซะ You did better than I expected. แพงกว่าอันนี้เลยได้ไหมเนี่ย Have your skills actually grown, Shay? Do not get a swelled head over it. เดี๋ยวครับต่อไปแพงเลยได้ไหมผมก็ใช้ฮิตเบรดมากกว่าดาบ Shay, ต้องตัวดิ follow me. It's time you learn to survive in the แอ frontier. บดับ I think I've been managing well enough so far. Perhaps. But there is more I can teach you. ตามไปอ่ะก่อนปีนต้นไม้เฉยเอเซกุลาวีใช่ไหมเอเซกุลาซีชื่อมันอ่านยากอ่ะปึ๊บก็สอนกูแอสซัสซินเนี่ยเดี๋ยวนี้รับเทปแล้วเนาะหลบเหี้ยอะไรล่ะIt is time for the hunt. เดี๋ยวไม่ใช่เอาสอนแล้วรักษาตัว With all your senses together, you find prey. อ๋อฮะมันคือกวางฆ่าเลยดอกแรกแจ้งเกิดเรียบร้อยครับเข้าที่สันคอ We must use what nature gives us. Good. Now กด ESC ติ้งเทเบิลปอกแขนครับ from nature. With these, หล่อขึ้น you มา can ดีกว่า keep your pistols close. Achilles has one more thing to show you. อ๋อฮะ You have เสร็จ done แล้ว well, นะ Shay. รู้สึกว่าจะไม่ผ่านนิดนึงเนาะไปที่โน่นทอนเป็นมีระเบิดฟันเลยบอกว่าเป็นระเบิดฟันอยู่ปึ๊บเขียบแพงเลยแอสซี่นี่รู้สึกว่าเป็นกลุ่มลัทธินักฆ่าที่ว่าก็เชื่อมั่นว่าอุดมการณ์ตัวเองนี่ต้องทำเพื่อความสงบสุขนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ลัทธิไหนเนี่ย Shay, I hear you've become quite the marksman. เป็นกล้าก็เหมือนกัน Generous gift. ปกป้องโดยใช้อำนาจ My ship awaits, ปกป้องโดย Achilles. สันติหรือเปล่า People of Haiti will make good use of your แล้วก็ supplies. ไปเขียนชาติตัวเองอยู่ดี I trust you will retrieve what has been lost. Lost? The Templars stole two precious เราก็เลย artifacts, a manuscript of ancient wisdom and a box that allows one to understand its language. I have tracked the Templar as far as the coast, but I fear the rest is up to you, my friend. Farewell, Adewale. Whoever controls the artifacts can access precursor sites of power. We must recover them. คุยเองเราก็ไม่ได้คุยถึงอาจจะไปเกิดกิจอะไรให้เราหรือเปล่าดูที่สองอะไรอาจจะไม่ได้ก็ไปเดี๋ยวจะเต็มใช่ปืนเดี๋ยวถ้ามีภารกิจแล้วก็จบคลิปกันดีกว่าเนาะแผนที่นี้เป็นยังไงเนี่ยไม่ให้เปิดอะไรเลยปึ๊บตาไก่เลย
เสียงเสาไปนะฮะเพื่ออะไรเป็นอย่างนี้ครับไปคุยกับเรือคุยกับอันเนี้ย Where to? Wherever Templar affairs lead us. Liam, it's not like you to ถ้ามี set เสียง out without a เก่ง plan. มากเลย Plan or no plan. We choose our own แต่มาเฟีย battlefield. เนี่ยซื้อแท้ซื้อวันนั้นเลยซื้อวันที่ไหน Now ก็เลย most at ease when we're at sea. มีเสียง Right, you are. เยอะมีแบบอะไรมีปัญหาเลยขับเรืออีกแล้วเหรอ2,000 กว่าเมตรเป็นไงเนี่ยโอ้วาร์ปได้ไหมวาร์ปทราเวลโอ้เสียบแม่งเลยมีปัญหาอะไรเนี่ยโคตรโอ้ Trust me, you will sell those lobster by the ton in France. Ah, the cabbage farmers เก็บ returned. เก็บเลยนะใช้สารข้าวไปเรื่อย How โอ้ trouble. ไปอีกแบบนี่เนี่ยเอง Are the pirates? ไปเขียวไม่ใช่หรอเอาไปทางโน้น I consider them brothers, Shay. When the time comes, they will lend aid and help us fight the Templars. If only the roast beef would realize the สีฟ้า Templars คือ were เพื่อน pulling the เรา strings. เขียวไอ้สี Are แด the งคือเป็นศั Templars ตรู truly in control in the colonies? Not quite, but their influence reaches far and wide. And what about the spy we're meeting? You need not worry about Le Chasseur. He is loyal to the Brotherhood. As it happens, he also has friends in both the French and English fleets. And he knows more goes on in these parts than you can ever hope to learn. แม่ง So, Liam, what can you tell me about Adewale? You obviously Yeah, admire the man. หาเรือเหรอ Aye. I had the honor of working with him once. I've never known anyone who'd done so much for our cause. เรือเรือ So much more than that. สอนเราอัปเกรดเรือหรือเปล่าได้เสมอ There, Captain. ไปเจอแล้ว An English vessel. And she looks to be in trouble. That's fine indeed. ตกมาเลยไหม Perhaps we should aid her journey to the bottom of the sea. Now, let's not be too hasty. She's full of crown cargo. Take a look through your spyglass and see for yourself. Exciting. I say this is a good day to Now ride we- King George's pockets. Be careful. A few shots should be enough to cripple her. Too much damage and she'll go down with all souls. And all spoiled. We can board and loot her before the crew knows what hit them. Ready to board! จะเอาใช่ไหมล่ะ Lines! Loose all! Let's move! Taking it! Reef the topsails and gallants! มาจะเป็นเจ้าแห่งตัวสารภูมิล้มเสามันนะเรียบร้อยแม่นะ Captain, hold your fire. We don't want to sink her. Now's the time. Let's board her. Sail! All sail! ยึดเรือครับเหมือนแบบปล้นนะออกปล้นอะไรเงี้ยจอดไกลบ้าบอ Loose made sails! ไปอีก You'll be in the ground soon enough. เขาเสร็จ Die! Show them what's for, Captain. Come on, men! The spoils are ours! For the more again! ไปเรือข้าเดี๋ยวสิกลายเป็นกัปตันข้าจะไม่ตกน้ำนะ
หน่อยครับไปเลิกเอาปึ๊บนี่เคาน์เตอร์สุดเท่จะเอาเหรอดีโอ้โหดอกแรกแจ้งเกิดมึงได้แทงกูดอกเดียวเท่านั้นแหละโอเคเยี่ยมฮะซ่อมเรือครับจะได้พัสดุแล้วก็ซ่อมเรือจมมันนะจมอ่ะแค่นี้ The sea between here and Anticosti is rough, Captain. We should strengthen the Morgan before going any further. There's a harbour master station nearby. Spend on you, Welton, and... ไปที่ไหนโอเค I didn't realize there was a brotherhood in Haiti. Yes. Francois McCandle is their mentor. He gathers many of his assassins from the Those are escaped slaves and their children, right? They are. The shame, though. They escaped terrible conditions only to be killed in that earthquake. Haiti's a French colony, yeah? Aye, it is. And here, the assassins are helping King Louis. But in Haiti, the French own the slaves who are set free by the assassins. Our struggle is beyond political borders, Shay. Anticosti shouldn't be far. Keep us on course, Captain. Is this the place? I see nothing but fishermen and their gear. Aye, per se and fishing go hand in hand. But it will serve our purposes well enough. The French fish these waters first, but King George is laying claim to more every year. The locals are caught in the middle. พออัปเกรดเรือเลยไม่ได้ยึดหรอกแย่ว่ะเนี่ยใจนะชิปอัปเกรด What's on your mind, Captain? เกรดเรือไปครับบอกต้องการเงินอีก1,000อีก500เพิ่มปืนใหญ่นะไปเดียวชอบฉากอัปเกรดเลยชิปไปเนี่ยสั่นRum bit of business, that. ได้เวลาปล้นแล้วเดี๋ยวเราปล้นอันนี้เสร็จน่าจะเสร็จพอดีเพชรอะไรเราจะไปไม่กระโตกกระตากไม่ได้อยู่ที่นี่อยู่ที่ไหนที่นู่นเกือบโค่นแล้วไงไปก็ไปวะนี่เหี้ยเดี๋ยวลองจะหาเงินก่อนนะครับเดี๋ยวอัปเกรดเลยนี่ลงดิส้นตีนไปเปิดทางเที่ยววนไม่เปิดหรอกไปเปิดดีกว่าเดี๋ยวขอไปเปิดกันที่แบบนึงปึ๊บเร็ว
แววเสียบดอกลงไปจะได้วาร์ปมาได้ไม่ใช่เลยต่อไปโอ้โหตกเรียบร้อยเสียบแม่งเลยเนี่ยไปครับปึ๊บไปออกเรือตกน้ำ We should resume course to Anticosti, Captain. ไปอ่ะเดี๋ยวเขาเรียกครับไปนู่นไม่รู้ทำอะไร Indeed. The chasseur is waiting for us. The sea between here and Anticosti is rough, Captain. The Morrigan seems sturdy enough for the challenge. ใกล้นะครับ1,000 กว่าเมตรเนี่ย Ships ahoy! More fishermen from Persay. มีเกาะอะไรกัน Enemy ships! They're sinking the fishing boats. You must believe those fishermen strayed into their waters. These cowards must pay. And would you look at that? Standing right in our way to Anticosti. What say you? We sink every last one of ไม่น่าทำอะไร For once, I find... 3 นาที Self-agreeing with you, Shay. Stranger things have happened. Douse the gal! สอยให้หมด Loose sail! Without all she'll take. Fire! Battle warship on it, just ready here! Fire! Clue up! Clue up! We'll turn to the ship, Fire! Almost ready! จมลูกดอกจมลูกดอก She's breaking up! Fire! Fire! Here it comes! They're firing, sir! They hit us, sir! มองไม่เห็นนะไม่ใช่เลย Fire! Take it here! Bloody cowards! Use explosive shot to slow her! Schooner ahead! What's her status? More than one, sir! Here it comes! Fire! โอเค Clue down! Catch some wind! She's breaking up! Don't hit their minds, Shay! Fire! Haul in the stunsails! You swell for lovers! Fire! That's the last of them. อ้าวสวย Not too far from Anticosti Island now. Will your friend the spy be waiting for us? Yes. ไป I hope the chasseur has more อ้าวไอ้ information เหี้ย than อะไรหน้าในหลังเนี่ย Maybe he'll have the whole thing figured out for us. And maybe I'm Emperor of Rome. Ave Caesar. ไปดีครับ Salt air, open skies. A man out on the ocean is as free as a man can be. ก่อน What do you say, Liam? We're out here for a reason, Shay. Mind your duty. Well, what's the point of freedom? We cannot breathe deep and enjoy it. ผู้ชนอะไรเนี่ย Templars stick to this continent like tar. I won't feel liberated until we เรือ pry them ล off. มเพราะสีเขียวๆนี่คือลม Anticosti. The chasseur should be there. And with any luck, he will know where to find that manuscript. Ease off the wind! Dock the ship here, Captain. We've arrived at Anticosti Island. Loose and trim too! Haul down and clue up! Let's catch the wind! Ah! Missed! Ready here! ไม่สามารถจอดได้เพราะว่าอะไรเนี่ย Go on ahead, Shay. We will meet you at the fort. คุณต้องถ่ายหลังยังไง As the helm. Let go anchor. โอ้ไอ้สาระโอเค
ค่นี้ก็ไม่ให้กู Give me some speed. คนแม่งไอ้สัส Put out all she'll take. Glues up. These are sticks. Anchor away. ไปเดินเหี้ยอะไรเนี่ยไป Captain's gone for a cold dip. เดี๋ยวกูไปถึงไหนเนี่ยไม่หนาวดูเสียงไปครับ2เปิดเป็นที่1 Let me see. เอกไก่มึง Not rum. I miss my Marie. Such a true and ไม่ Where did you meet her? At her third wedding. I slipped into the feast. I would say you slipped into more than that. ไม่ให้เราคิดอะไรเลยเดี๋ยวเห็นว่าเราไม่ได้มาคิด Hey, come back! You hear me? The hell with this. I have more Yeah. lucrative projects that need my กูเผลอ attention. ตัดขอโทษ You can't be here. กูวิ่งไปแล้วโอ้ยติดประตูมันต้องไปทางนี้โอเค So, how goes the third train? Take a look at this. I borrowed these plans from a Royal Navy ship of the line. They are like nothing I have ever seen. Good. We could use some more powerful weapons. เป็นอาวุธพิเศษ Chasseur, allow me to present our associate, Shay Cormac. Gentlemen, I have news. On this same ship, I spied the manuscript you seek. It was written in an exotic language I did not recognize and was full of drawings, plants, and animals out of an opium drain. Were there no charts, no maps? No. There may have been some kind of code, but neither I nor the roast beefs could ken it. Where's the manuscript now? The man who brought it said a man named Washington sent him. I know that name. He's an important Templar, isn't he? He is. Lawrence Washington has great ambitions that Templars have helped fulfill. Shay, let's return and find him. You, sir, have our thanks. ภาพสวยจริงๆเหมือนเราจะได้ไปหาอะไรทุกอย่างนะครับมิชชั่น3 100%คนนี่คนเก่งมาทำกันอย่างนี้ เดี๋ยวเราเปิดแผนที่แป๊บเองขอดูเลยนะครับมิชชั่นอยู่ไหนทุกไม่ได้อยู่ในเนี่ยอเมริกาเหนือด้วยนะเดี๋ยวเปิดแผนที่ดูมือเราเปิดแผนที่แล้วก็จบคลิปกันดีกว่าก็อย่างที่บอกครับว่า I've got a good line on him. ยิงมาแล้วด้วยนะบุกเลยก็ได้สร้างมาบุก He's getting away. Must I do everything here? He's บอก on นี้หลับก็กินเยอะไปบอกกระสุนนี่แหละหัวเปลืองกระสุนเลยวุ่นวายนะครับโอเคเราก็เก็บอันนี้ไม่ใช่เลยเหมือนเกียร์ละขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ไปได้แต่ว่าเราไปนี่ปุ๊บปั๊บไปได้ปีนได้แล้วปีนได้เราต้องไปนี่กับเพื่ออะไรเนี่ยโอเคขึ้นมานี่ครับแล้วก็อะไรในลมนะกูต้องบินใช่ไหมเพราะว่ากูไม่บินแล้วนะว่าเราจะเปิดแผนที่ไป
ความสวยครับท่ามกลางหิมะใช่ไหมเรียบร้อยปาดคาเบลได้แล้วที่เลยเปิดไม่ใช่อะไรเลยเพราะว่าเผื่อมีภารกิจมาก่อนจริงๆก็ต้องมีสิบหายแล้วยิงไปไหมโอ้โหเกือบตายนี่ของอยู่นี่ของผิดมึงส่องอะไรล่ะจดหมายเต็มร่างเพราะว่าเป็นยังไงเปิดกันที่แล้วเหลืออีกกล่องหนึ่งเวนไอเทมโดนครับแตกแน่นอนเย็นหลับตายมีหนึ่งอย่างนะครับเก็บผ้าแบบไม่รู้ว่ามันจะเป็นสีทองเหมือนภาคแบ็คก่อนนะเพราะว่าแบ็คยึดทุกอย่างเสร็จใช่ไหมเก็บเนี่ยไอ้พวกนี้เสร็จก็จะกลายเป็นสีทองอะไรเงี้ยNow that's booty. 72ช่วยมาดูไม่ไปรูปจากเปล่าเยี่ยมปองใจอยู่ครับไปเดี๋ยวครับปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บไปศพเหรอกูจะลงอีกขุด A good day's hunting. เรียบร้อยได้แล้วต่อไปก็ทำอันนี้รัดมาทางนี้ได้ไปครับ Is there something in the water? You should listen to your betters, maggot pie. เฮ้ยโอเค Trying to give us the slip, maggot? There! Get him! I can get him from here! ไอ้สาระมึงนะ Got him sighted! ไม่เป็นยังไงวะโอ้โหยิงแล้วดอกแรกยิงแล้วเดี๋ยวเราก็มาทางนี้ก็สนใจมันนะครับมาทางนี้ปั๊บปั๊บขึ้นมาปึ๊บโอเคมีรอยแตกอะไรกันไม่ได้มานี่ปึ๊บปั๊บโอเคสวยอยู่ทางนี้นะครับกล่องเป็นจะลงหนึ่งทำไงทำลงลงครับกด E เพื่อลงซึ่งก็จะอยู่ข้างล่างนะฮะเก็บมาแล้วนะลงมาต้นตีนบาทาให้5อัพเกรดขึ้นเลยนะสวยมาฟาดไปเลยโอเคแล้วก็กลับหลังครับนี่ได้แล้วนี่ปุ๊บเกิดอะไรวะ
เอาใหม่สั่นสู้เดี๋ยวเราขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหมต้องมาอยู่ฝั่งนี้ครับตัดน้ำข้ามทางโอยนะล่างก่อนนี่ครับเด็ดขึ้นไปไปลงเนี่ยไปดินะค่อยลงมานี่มันที่เราเอาของใช่ไหมเจอโอเคของอยู่นะเจ๋งสวยเอียงละคืออะไรอ่ะเป็นสีอะไรโอเคครับงั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเป็นเพียงแค่นี้ใครชอบไปกดไลค์นะSubscribe กดแชร์โอเคครับครับ